Keere lassini ayirraddu Sidaamu Miidiyi Neetworke daatanonna harunsaanonke Sidaamu Miidiyi Neetworke yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoo massaganni ani Woyinisheeti Gennaaleti ledo'ne keeshsheemma ledonke keeshshe. Dagoomu mitiimma tirate widoonni haammata looso loosanni noota Save the Children Hawaasi sini xawisi. Tenne yinoonnihu uurrinsha Koviidi tonahonsu korkaatinni gawajjantino qansootira irkisate pirojekite faajje assitu yannaraati. Derejje Deeyyamo tenne odoo tittiro aanino garinni qineessino. Gobbankera qaaqquullu aana iillitanno gawajjo haammatate. Kuriuu giddo sagalete anjenni, moolletenni, fayyimmate owaante hoogatenninna rosu kaayyonni gede'nansa kullannireeti. Save the Children konne gawajjamino qaaqquulle gatisatenna gattanno injo kalaqate illacha tugge loossanno. Babbaxxitino kalaqamunna manchi beettinni dagganno mitiimmubbanni gawajjantino qansoota irkisatenni uurrinsha umise qeecha fultanni afantanno. Save the Children uurrinsha Hawaasi sini koronu vayrese korkaatinni gawajjantino qansoota irkisate pirojekte techo faajje assitino. Tenne yannara pirojekitete massagaanchonna opereeshiinete qineessaancho dukko Ritta Nemeroti techo faajje assinoonni pirojekite illachino koronu vayrese korkaatinni gawajjantino qansootanna hooffayidi eo noonsare irkisa qara mixooti yitino. Tini pirojekite Ameeriku mangistenni afidhino womaashshinni qoqqowubbate qaru quchummara dhuku noonsakki qansootira kaa'lo assitannotano dukko Ritta xawissino. Tenne pirojekitenni gobboomu deerrinni sajjuu kumi ali qansoota horaameeyye assate mixo amandoonniha ikkanna Hawaasi quchumira settunku sinu quchuminni 7,951 dhuku noonsakkire filloonnita xawissinoti qara qineessaancho, filate bikkaanchino jawu qarri giddo noore qaaqquulle amaxxinorenna wole kaa'lo afi'rinokkire ikkansa buunxihu gedensaanni ikkinota kayissino. Wole widoonnino kuriuu qansooti umonsa Covid tonahonsunni qorophitanno gede co'ichimma agadhinanni uduunne shiqishshanni nootanna way qarrisanno qarqarira waa bottetenni iillishate looso loossanni noota dukko Ritta kayissino. Koronu vayrese korkaatinni gawajjantino qansoota irkisate pirojekte hajo la'annonsa bissa fantinowa faajje assinoonni. Sidaamu qoqqowira qansootu halaalanya farco afidhara looseemmo yii qoqqowu xaphoomu yoo mini. Yoote mini yooaano daga hasidhanno farco aate umonsa hasiissannokki assootinni agadha hasiissanno yiino. Akaalu Tseggayu tenne odoo tittiro aanino garinni qineessino. Sa'u lame barrubbara Sidaamu qoqqowi yoote minna 2013 baajeetete diri mixonna aananno tonu dirira yoote minna massagantanno mixo aana Hawaasi quchumira assinoonni hasaawu battala techo gumulantino. Sidaamu daga umise mootimmanni massagama alba yoote minna handaara afantanno mitiimma tidhate bayira qiniite ikkitinota battalate kayinsoonni. Qoqqowu giddo rakkinonna halaalanya owaante aate yoote minna tantano wirro tantannanni hee'noonni. Konni kaiminnino sasu deerri yoote minna heedhannoha ikkanna qoqqowu xaphoomu yoote mini, aliidi yoote mininna umi deerri yoo minna aantensanni afantannoreeti. Assinoonni hasaawu battalanni yoote mini pirezidaantootinna haja la'annonsari addi addi hedo kayissinoha ikkanna farcote hira ea tantanote woyyeesso tirtanno haja afantannoreeti. Togoori wo'meenna ninkeno manna ikkine uminke umonke gashshine uminke kaayyo uminke horonsi'ne dagate uyineemmo horo hiittoote yataata Maganu fajjo gede ikkituha ikkiro ga'anno barra fulle la'nannita ikkito. Konne kayinni fite woxu hidha hoolate muwaatenyu hasiisanno, egennaamu ogeessu hasiisanno. Koye ogeessa hanse shiqishi'rate fillaa hayyo konni albaanni fillaa dangoonni hayyo ise ragahonso diragaho yinanniti wonankuno minu caaccaame kayisanni noona minu kayisiwichinnino roorsine la'nummoha ikkiha ikkiro woyyate. Yoote mini uyino bayyano aana sumuu yaa woyim jeefisa hoogaahu hee'riro lallawunni bande yoote mini qorichisha dandaanno huneeta xawu garinni assine worroyeti lowo geha loosiissaankete yeemma. Konni albaanni uyineemmo hajajo gibbuha ikkiro hajajo lame sase hinge darrawe soyaate gobbaanni assine dandiineemmori dinoonkanni. Kuni taaliro loosu loosu garinni taalaanke yeemmati nooe. Sidaamu qoqqowi xaphoomu yoo mini pirezidaante kalaa Demisse Dullachihu daga mitto wido dassitino farco hasidhannokkita badatenni yooaano hasiissanno owaante uytara xa'mino. Mussinna dasidha, mussinnoona dasidha, woxu hidhitara dasidha, mittu dira dassitino yoo minara dasidha, daganke bakka dasidha, shollinshansara dasidha, raateessinansara dasidha, buximate aana sharro assamanna konnira yannansa mare dasiisa, yoote minira hodha dasiisa. Konne baala hoolle ka'neentinni yoote mine hodhisiisansare hoolle yannansanni Loosidhe daga minira higgaa gede assa hasiissanno yaate. Alba yooaanote widoonni afantanno mitiimma tirate subbino loosu keeno harinshono diriirsinanni hee'noonnita kalaa Demisse lede xawisino. Daanyunnihu loosu hiittoo mazzanamaaro? Irkaatu hiittoo mazzanamaaro? Xa irkaata birenko kullaa hee'noommo irkaata loonsoo ikkiha mazzanate koye taqwaamete deerri kaphinanniiti keeshshinoommo. Hakku xa ahuna isera. Irkaata loosino ate taqwaamete mazzanneemmo. Uyinoommo zabanyu irkaata ikkare loosayi no. Zabanyu mazzanamaa irkaatun. Zabanyu huniha ikkirona dakkichinni te koffe yawo. Hakko seekkiniro kayinni hakki jammare albise xaweenna yaa tasfa adhe yawo. Zabanyu jammare mittu mittu sarraatenyi gatikki irkaata gotti assa looso loosaare qeechasi uneemmo. Uyinoommuhunni mazzanneemmosi. Mazzanneenna afirehunna xibenniti konni kawa daraja afirawo. Daanyano konne ikkine. Konne mizanu siraata loonseemmo wote konne baala tassaabe assiyo gari loosate qixxaambayi no. Yoote minnara hiro eate ledo amadante ka'ino xa'mora pirezidaantichu dawaranni Hira eate wo'naalannohu qorichishamanno. Yoote mini gumulo hajajonna bayyano loo jeefisiisate giddeetu noosiha ikke heere konne assaa ikkihu qorichishamanno. Tini irkote ninkera. Tenne higge amande tenne ayewa ha'neemmo higgeno tegbarawe assineemmori ninkeeti. Ninkeeti. Higge torogommeemmori ninkeeti. Gulu toroggomaanke. Higge anganke heedheenna ayewano da'neemmo. Higge tirre qarrankeno tira hasiissawo. Umihunni umonke seekkino. Uminke maafuri hiittoo isi? Yoote mini ninke lawawo ayi massagaancho yoote mini pirezidanticha lawawo nayitino. Yoote mini ayirrinohu hiikkiichooti? Yoote mini shollehu hiikkiichooti? Yoote minira hiro e'nanni hiikkiichooti? Yoote minira hiro e'nannikkiwi hiikkiichooti yinanniha la'nanni wote umihu la'nanniti ki'nete. Digobbayidi manna la'nanni. Ki'ne gobbayidi xoqqomate mokkortine wona. Digobbayidi la'nanni. Ki'ne umo'ne la'nanni. Ki'ne hiittoore ikkitineennaati yoote minira hira e'nanni. Togoo wossani togoo wossani. Ebilla wossani togo assani. Mayaate hatto yaa? Maati ki'ne dawaro hattee saatera? Ma assitinoyi? Haa'ne assinangannaano keeshshinoommo yitinoyi? Mayaate hatto yaa? Macca mudhinayireeti kuni koye. Qoqqowu xaphoomu yoo mini pirezidaante halamme loonsiro Sidaami qooxeessira yoote minnano reekka dandiinanni looso loonsannita kayisino. Babbarre loonsummoro lowori loonseemmori no. Sidaami qooxeessi yoo minna transforme assa dandiineemmo. Transforme assa dandiineemmo. Wole akkawaawenni mannu daye Sidaami akkawaawera temokkiro adhaare loosaan gummaa kakiro ninkera turgume dino. Sidaami qoqqowo adhasi turgume dafidhino yaate. Turgume afidhaahu kayinni woluwiinni wole gobbanni temokkiro adhate mannu kawira dayiro. Tenne assate kayinni ninkera injo noonke. Injo keette horonsi'ne ka'ne loosa ninke halaafinnateeti. Gobboomu meteorolojete ejense xaano hawadu xeeni lolahu gawajjo iillishara dandaannota xawissu. Adaane Shallamoo tenne dootittiro ayino garinni qineessino. Itophiyu gobboomu meteorolojete ejense ayyerete gade himan qaru loosu goli daayirektere Dukko Caali Debeliti coyidhanni hawadi xeeni aantino barrubbara lolahunni gawajjo iillishannohura qoropho assa hasiissanno yitino. Wole widoonni Awaashi lagi wo'me Arsinna Soojjaati Showa zoonnara 9 woraddaranna 42 olluubbara 60 meddi yaanno mannira gawajjo iillishino. Affaarete qoqqowira afantanno 14 woraddara Awaashi lagi wo'me 160 mannira lolahunni gawajjo iillishinota qoqqowu dano gargarate balaxote qorophishshinna dawarote loosi sooreessi kalaa Mahi Alihu xawisino. Kalaa Mahi shiimunni 22 manni xiinxonsa agurte daramansa buuxisino. Wodiidi Oomo zoone Daassenechi woradira 43 202 manni lolahu korkaatinni daraminota kulloonni. Itophiyaho woxawaajje bocu geeshsha ganino xeeni 102 mannira gawajjo iillishinoha ikkanna 160 manni kayinni xiinxonsa agurte daramansa gobboomu danote huluullo loosu massagora aantichu komishiinerchi xawisino. Ayirradu daataanonke odoonke suffanniiti lafantannohu aantete gobbate gobbayidi odoo widira sa'nummoro Afriku koroonu vayrese kittibaati hursate dandoosi buuxanturono 203 miiliyoone kittibaate horonsidhannota kalqete fayyimmate uurrinsha xawissino. Adaane Shallamoo tenne dootittiro ayino garinni qineessino. Uurrinshannihu Afriku pirogiraame qineessaanchi Richaard Mihigo coyi'ranni balaxotenni fayyimmate ogeeyyenna xissote reqeccitinori konne kittibaate adhitanno yine agarrannita xawisino. Sooreessu ledoteno kittibaatu buuxamiro gobbuwa noonsa mannu kiironni tuqisidhanno yiino. Ahigurete noo 94 gobbuwa konne kittibaate afirate agadhitanni nootano xawisino. Kowiks yaamamanno koronu vayrese kittibaate afirate kalqe sharro assitanni nooha ikkanna Afrikuno tenne qinaambenni kittibaate afidhanno yine agarrannita buuxisino. Qinaabbino gaamo faranjete kiiro garinni 2021 goofimarsi geeshsha kalqete deerrinni 2 biliyoone ikkanno koronu gargarooshshira ikkanno kittibaate tuqissannotano buuxisino. Tini gaamo xaa geeshsha 9 babbaxxitino koronu vayrese kittibaate wo'naalsha assitinoha ikkanna 9 giddo 2 Afrikunni wo'naalantanni nooreeti yaatenni BBC odeessino. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworke yannate noonke odoo harunsitinotaati labbannohu odoo massaganni ledo'ne keeshshummati ani Woyinisheeti Gennaalete gattino Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawo ledo dancha keeshsho halchumma'ne keerunni.